¿Adivinen qué? Miren lo que le llegó a Alan. Muéstrales tu moto, papi. No. ¿Tú no sabías? Yo no sabía. El caminado, el caminado. Está emocionado, ¿no? Y ahora por primera vez vamos a probarla y le estamos arreglando el casco, a ver qué tal. Él está más que emocionado. ¡Eso! Muy rápido. Muy rápido. Doble. Muy bien. Dale, dale. Dale rápido. Mientras los chicos se van en su primera vuelta, yo me voy a hacer un tecito y me voy a sentar afuera a tomármelo y verlos practicar, esperando que todo les vaya bien en esta práctica. Ya el ovito se calentó, así que vamos a prepararnos nuestro tecito. A mí siempre me gusta tomármelo caliente. Echarle media cucharadita de té y vamos a echarle la sábila. Listo. Ella los está tratando de alcanzar. Ay. Miren, aquí está mi tecito que me ayuda a quemar entre 80 a 100 calorías al instante, me da energía, tiene antioxidantes. Y aquí volvieron los chicos. A ver, a ver, a ver. ¡Hola! Muy bien. Bájale el palito. Muy bien. Ponle el palito bien. Ahí. Ya. Eso. Muy bien. Dale, dale.